Y a quelqu'un? Qu'est-ce que tu faisais avant la fin du monde? J'embrassais ma femme. Je jouais avec mon chien. Je passais mon temps à me demander pourquoi j'avais autant de chance. Le monde qu'on a connu n'existe plus. Il n'y a plus que nous. Faut arrêter de s'accrocher au passé. Aujourd'hui, c'est tuer ou être tué. Buvez-moi ça. Ils continueront de venir. Tu pourras pas les repousser indéfiniment. Tu t'attends à trouver quoi? Un monde meilleur. Le rêve.